Jembar di alun-alun nera samun wong wayang raga sukma ngalingkang tanpa miragi wayang pasrah jaglar lamun pewayangan siang antara malam salah maupun benar disebut sukma wayang maring dalang sukma ing dalang maring wayang. Sebab hidup mati wayang dikerahkan pada dalang. Bahasa clear disebut langit wayang, bahasa berita disebut matahari wayang, gerbong iman bahasa buminya wayang. Cecek imam mapat wana clear jingjing hari gama. Wayang itu wana clear jingjing hari gama. Nyawa wayang. Antekan gebang siwalan tunggal-tunggal kurang yang satu gebang orang yang banyak. Menyetiskan Buddha Sarawak dengan arti Buddha yaitu orang dulu Sarawak orang sekarang menurut orang purba wisesa purba wayang sakotak wisesa panjang sekian jadi sifat wayang kulit hanya pada dalam. Hidup tidak melainkan digerakkan pada yang maha kuasa. Rep sirep kedap wana linggih gemura mula linggih imong pitra dandan kaki tua-tua alam pawayangan. Semar arti hidup kita jangan sampai tersamar disebut kepangkatan wayang Betara Guru. Supaya arti kita jangan sampai keliru. Wayang kulit yang disebut tontonan menjadi tuntunan. Karena cara kawetan datas sawah kidul pada jayana kulon mangga katame lurus kurang gegeta sugiang kabut putih kidul hitam wetan merah kulon hijau jatah wayang ingai ganing dewa ngayu ganing dewa. Kanidasa Purwa Eka Sawiji. Dilindungi dasa saputra sanajan kathah ingkang ageng laras wonten kados padepokan Prabu Kalimat yang dipimpin atau tepatnya Rama Guru Rasidorna, guru besar Kurawa lan Pandawa. Yang memang sengaja memanggil sang anak, yaitu Bambang Aswatama, putra dari Rasidorna. Juga tidak ketinggalan wakil negara Astina, yaitu Citra Yuda, yang sengaja diundang Ratu Sokalimat oleh Rama Guru Rasidorna. Inilah cerita di Ratu Sokalimat, tempatnya padepokan, tempatnya menimbang ilmu. Di sisi gunung, angin sepoi-sepoi, bunga warna-warni menambahkan keindahan, ketenangan di padepokan Sokalimat. Inilah kita ceritakan di padepokan Jajar Sokalima, yaitu Rasidorna di hadap ingkang putra. Di kampung. Mana si Aswatama? Buruan, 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 buruan. Ngagakeun sangwaya. Cek duduk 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 duduk. Hasireka pucak disusuruh mahadia rasa nama disusuruh mahadia basana Yang dihadapnya yaitu anak dari Sidorna yaitu Aswat juga tidak ketinggalan selaku wakil dari negara Kurawa yaitu Citra Yuda yang sengaja menjadi pendengar dari nama Gursidona sekaligus murid itu Citra Yuda. Yang bersuara itu Rama Gurasidona. Seneng Rama Gurasidona begini di belakang begitu juga tuh. Tuh, seneng rasanya Rama Gurasidona. Ih, depan Rama Gurasidona ada anak kesayangan. Siapa tuh? Anak satu-satunya si Tama Tam. Ini mah anak semata situ. Anak semata wayang nih, coba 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 coba. Coba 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 coba. Gimana keadaan Aswatama anak Rama, coba? Sehat, sehat. Wah, Jangan lama-lama, takut tukang gong kabur kedengar Aswatama. Ketinggalan, oke. Rumah Hampura drama di mana tata basa kurang tersusun, tata basa kurang pernah anak dia Aswatama minta dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Maklum, yang namanya anak mah sama orang tua wajib meminta maaf. Nih, aku selaku anak dari Rama. Iya. Tongkoro jangan lagi anak, orang tua juga kalau yang namanya salah masalah. Salah, tidak salah. Tuh. Dihampura, dihampura, dihampura. Maafin sama. Juga itu tuh di belakang tua wakil dari negara Astina Citra Yuda, gimana keadaannya, Cit? Cit, coba ngomong, Cit. Ke depan sih. Ya, keadaan sehat, nggak ada yang kurang sehat. Apa sih yang kurang sehat? Kantong kurang sehat. Ah, sama. Sehat apa yang namanya? Itu mah jangan dibacain yang kayak gitu, semuanya juga sama penyakit kanker. Sama sama. Kantong kering. Sehat, Citra Yuda, sehat, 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 sehat. Syukur kalau semuanya pada sehat. Emang itu yang dituju, emang itu yang dikepengen sama Rama, sehatnya anak, karena sehat itu mahal. Jangan lagi anak, wong tua juga. Biar kayak gini keadaannya, yang namanya sehat nomor satu. Buat apa kita makan enak, buat apa kita punya pakai bagus, punya harta banyak, kalau kita nggak sehat, buat apa? Itu tuh, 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 tuh. Yang namanya sehat nomor satu ya banyak. Bagian kita nggak punya duit, bagian kita apa-apa, kalau yang namanya kita sehat mah itu bisa dak dik dik ke sana ke sini. Ya, bisa prasmanan sehat. Bisa jalan-jalan, ada hiburan, nonton hiburan. Bisa selamatan ikut kan sehat. Tuh. Apa kita punya benda banyak, punya harta melimpah, bini lagi cakep, kalau kita sakit mau buat apa? Iya juga sih, bener. Itu karena kesehatan itu mahal. Ya, Cik. Bener, Rama. Ya, Tam. Bener, Rama. Tuh. Ini ada apa Swatama dikumpulin kayak gini tumben-tumbenan? Biasanya mah tinggal ngomong, kalau nggak ngomong tinggal WA sama Aswatama. Tuh, zaman canggih mah WA diomongin si anak. Buat apa kita capek-capek kalau misalkan kita bisa ngetik? Beda. Anak milenial, anak modern tuh mainannya juga ada yang dipencet-pencet. Ya, modern kayak tukang servis ya. Dulu malah nggak pencet-pencet biji, bukan main HP. Sekarang mah tuh anak sedikit-sedikit WA lah. Zaman dia udah seperti ini, boleh ngikutin zaman, tapi hati-hati. Apa? Kudu jaga apa lagi nih, Aswatama, anak kesayangan Rama Guru. Siapa yang ngelengalor nih gudangnya ilmu. Guru besar Kurawa Pandawa nih keruhun orang Astina. Dosen, Jaya dosen. Dosen ongkoh Rama Guru Residor Makna. Ya, rektor, rektor. Rektor, dosen, ih gelarnya nih Rama Guru Residorna. Makanya anak di kuliah ini sekarang si Aswatama gelarnya juga udah SMT. Apa sih? Bobo gelar si Aswatama, yang namanya anak dosen, yang namanya anak orang pintar harus punya gelar, Citra Yuda. Iya. Sarjana apa kek? Tuh, Sarjana. Si Aswatama Rama sekolahin sekarang kemarin habis ngambil S1. Nah, atau ya. Ngambil S1 di Bali Aswatama. Bali itu jauh. Besok mau ngambil S2 di Surabaya. Surabaya S2 kan. Besok lagi mau ngambil S3 kan, ngambil S3 mah hampir-hampir dipukulin si Rama. Apa dibayar? Kok bisa dipukulin itu, hampir-hampir ketahuan orang ngambil S. Maling kalau kayak gitu mah. Itu mah S doger bukan S atau apa. Tuh. Harusnya mah anak orang tuanya berilmu, anak lebih harus dari orang tua harus nih, makanya kesayangan ini. Anak kesayangan bunda ini mah. Tuh, pengen minta apa, minta ini harus diturutin, nggak bisa entar sok, harus sekarang ini manja ini lama. Tuh. Iya, terima kasih banyak Rama. Tapi yang tadi saya tanyain, apa maksud dari Rama memanggil saya dan utusan dari negara asing? Nah, gini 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 gini. Coba ceritain, coba. Tahu kan anak udah lama nih wong tua nggak ada pasangan. Maksudnya nggak ada Pasangan, yaitu pasangan apa, hidup di dunia ini ada berpasang-pasangannya, ada siang, ada malam. Tuh, ada pagi, ada sore, ada langit, ada bumi, ada air, ada api. Masa manusia ada pasangannya? Ada rajanya, ada. Maksudnya gimana? Coba-coba biar jelas, sahabat, jangan sepotong-potong. Jadi gini, anak kan tahu Rama memang ngurus anak ini udah lama sendirian Rama. Apa salahnya sekarang Rama kalau nikah lagi? Ya nggak kira-kira anak. Jadi diundangnya Citra Yuda sama Aswatama ini pengen minta izin. Itu. Coba-coba sama orang mana, siapa, sama orang Babakan? Bukan. Orang Tuh, kita kedatangan tamu. Bapak Dalang Soekarno. Tuh. Jangan mau. Mulai naga anu kakak. Tuh, itu. Jadi sama orang mana, Rama? Anak juga pasti tahu, anak juga pasti kenal. Ama juga nggak sembarangan milih-milih pasangan. Nggak bisa itu ini, tapi Rama pilih yang cocok sama Rama, yang sebanding sama Rama. Cocok. Harus sama apa? Siapa si Rama? Kenal Kunti Nalibrata? Coba, coba. Orang mana tuh? Kunti Nalibrata. Kali ulang rawal. Ibu dari Pandawa Lima, mantan istri dari Pandu Dewa. Tahu, Tahu nenek anak Aswatama kenal. Bukan kenal lagi, tahu Pak. Itu yang dipakai ngeimpi siang malam nak sama Rama. Malah Mama. Gak enak makan mah. Ada apa? Tidur gak enak tidur rasanya lama. Makan, gak enak makan. Berbalik ke sini kebayang-bayang sama Umi dari Brantang. Rasanya dibayang, rasanya dipanggil Rahmat sama Umi dari Brantang. Makanya nanti panggil sama orang tua, suruh datang menghadap. Itu tuh. Kira-kira cocok apa enggak? Yang menurut anak sih itu mah tergantung dari Rama, anak Rama yang menjalankan rumah tangga. Kesenangan Rama, Rama bisa menentukan, belum tentu kalau anak yang nentuin Rama senang belum tentu, tapi pilihan Rama cocok, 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 Cocok cocok. kan? Cocok kan? Oh. Kalau bisa mah berangkat malam ini juga, Rama. Ini waktu yang bagus ini, waktu yang Kalau bisa mah bawa segala perhiasan langsung dilamar. Iya, langsung tunangan, langsung tunangan. Siapa yang akan melamar Bu Rasidona? Orang kaya, oh. Ya mumpung ada, Dapat dari Astina, dari Kurawa, nggak sampai tahu. Mumpung ada Bapak Dalang Sukamana. Ada. Jangan lupa, lama meninggal main-main sekali yang lamar bawa cincin aja 5 kilo cincin. Buset. Ada ngabu, ada ngabu di Rawalumbu. Gitu. Kilo, buset. Cincin 5 kilo kalau bisa mah orang Astina ya malu-maluin masa guru besar bilang segitu, ah apa dikata. Iya. Tuh. Kalungnya juga kalau bisa mah 10 kilo. Oh, berarti kamera. 15 kilo udah. Tuh. Anting tuh. Anting berapa kilo? Anting kalau bisa mah 20 kilo. Anting. Jadi jumlahnya jadi berapa tuh? Jumlahnya jadi 35. Lah, yang 2 kilo lagi busuk. Tuhan bohong merendahin aman. Ya, aman itu. Mana yang namanya emas mah berat. Mama. Ini mah orang kaya, emang kaya pilih tukang bohong, pegang pakai anting setengah gramnya diri buat kredit motor bayar. Coba itu. 2 hari gitu juga udah hijau. Pinter ke tukang bohong, ambil lubang. Pasang aja nih nonton. Antingnya gak rapet, istrinya dipakai benang. Udah kayak orok. Orangnya hitam, benangnya warnanya merah lagi. Tuh, istri bohong itu siapa tukang bohong yang sama? Hadir dia juga itu maksain emang gak ada yang megang si perwayahnya emang sama. Jadi berangkat malam ini juga ke negara Indraprasta melamar Kunti Kalibrata, ibu daripada wali. Berangkat, berangkat, berangkat. Didoa sama Rama. Soalnya ini Rama udah gak sabar ini pengen buru-buru rasanya. Pengen sebelum pelaminan. Udah lama rasanya tadi. Apa sih? Gak bisa ngebayangin. Buset, apa? Ya, pamit aswa tabak bakar melamar Dewi Kunti Kalibrata, ibu daripada wali. Didoa sama Rama. Pamit aswa tabak. Bangsa Kurawa Citra Citra si Citra Soma Citra kumpul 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 kumpul. Kita melamar, bawa uang sebanyak-banyaknya. Tuh, nanti kalau lamaran drama Guru Sinurna, orang tua aku menerima, siapkan keris, pedang, tombak, panah, celurit. Siapa yang ikut? Di rombongan itu juga yang ngomong. Ayo, siapkan, siapkan, siapkan. Mari kita menuju Indraprasta, melamar putri dari belakang tua. Ayo, ayo, kita berangkat melamar Dewi Kunti dari belakang buat guru besar Kurawa. Rama Guru Sinurna. Kumpul, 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 kumpul. Ayo, kumpul, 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 kumpul. Tidak ikhlas lulus. Ketemu kuasane apa jika anu luas. Gimana langsung kita? Tolak mentah-mentah orang-orang Astina, langsung kita nggak usah pakai aja. Pokoknya orang-orang Indraprasta harus diterima lamaran Rama Kursi. Cerita para baca barat dari negara Astina. Kita ceritakan di desa kemarin di situ tempat Lurah Semar Badranaya. Di hadap sang istri, yaitu Maya Teh Dewi Supiragen, juga tidak ketinggalan jadwal Udah malah dari yang memang sengaja sedang berkumpul. Ada hal yang harus ditanyakan yang mendadak, sikapnya berubah. Naila, kita ceritakan di desa Kumedis tempatnya kita Semar Badranaya. Sate. Panggil. Panggil Pak Saman, panggil. Juga nggak ketinggalan Pak Etes bilangin panggil, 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 panggil. Kita kan dibeli. Kakang Semaria bilangin dan Kakang Semaria. Duduk, duduk, diterima, diterima. Mata si cepot sing dia sinarang dari cepetan bukan. Ada tadi habis keliling gotong royong kerja bakti Kakang Semaria. Duduk. Wala sok mitin desa pasari mustika sari mitin desa. Wala sok mitin Nanti kita sambung lagi coy. Lego ini Lego. Ibu dan Maki nggak jadi soal duduk, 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 duduk. Bu, Duduk anak ibu kala garing diterima. B, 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 B. Mana yang lain panggil, panggil. Puluhan, Kang, puluhan, puluhan, puluhan. Buruan, buruan. Dahate pasari mustika sari dahate oleh. Dahate oleh Sofia pasari mustika. Tiga anak bapak dikirain mau bimbing dalam ibu. Sana kemari begini. Bu, Astra Diterima duduk. Duduk langsung selamat datang. Siap, siap, siap. Balia bila jadi pasari mustika sari jadi. Apa tahu om ada tadi mas. Laksana. Biar. Ari agam ku agam hati mah bahari asmak segitu Di Jogja jauh di tema Paji asmak segitu labai. Di Jogja pokok jauh di tema kuku amnya Paji asmak segitu bangsa di tema kuku Bapak minta maaf, Mak. Juga pengen dikasih pakai yang bagus anak bapak. Juga cuma pengen dikasih makan yang enak goreng cepot. Tapi bapak rasa pengen kumpul sama anak-anak. Bapak kita lagi girang banget, tawa mulu babe kita. Babe lagi garengnya. Ada apa sih, Be? Kayaknya tawa. Ih, senang rasanya puasa, Pak. Bapak senang. Tuh, lihat di belakang ada siapa. Bisa kumpul senang. Bisa kumpul, bisa ngeriung nih. Suatu kebanggaan buat Bapak Gareng. Kapan kita di WA ya? Tuh, ada Bapak Dalang Sukarana. Di center, ini lagi di center. Lagi disorot. Hadir, ada Alok dari Sumedang juga. Tuh, ada yang dari Sukatani, tukang gambang ngumpul di sini, tukang trompet yang dari Lenteng Agung juga ada. Tukang gambang bohim. Tuh, hadir di sini bangga Bapak. Iya ya Pak ya. Terus tuh ada pimpinan satu lagi, Bapak Sukarasa. Bapak Sukarsa juga hadir. Yang kemarin juga hadir. Hadir. Nyawer malah nyawer dia. Juga Bapak ini, maaf ya tadi Bapak bilang gimana keadaan anak-anak Bapak di Sigareng. Coba. Ya keadaan kiai saya mah ya begini-gini aja Pak, ngapain habisnya? Hidup mah dibawa enjoy aja Pak. Hidup mah kalau kata anak siapa sekarang bawa santuy aja, santuy. Jangan dibikin pusing, jangan. Sigareng mah beda emang pergaulannya. Juga nih di belakang Bapak ada Ibu Bu Dewi Sutiaketi. Gimana Ma Eteh keadaannya Ibu Dewi Sutiaketi? Pak Eteh tidak malu ya. Keadaan diri kaulah sehat Kakang Semar. Juga di mana tata bahasa kurang tersusun atau tata bahasa yang kurang hormat sama Kakang Semar, kaulah minta dihampura. Dihampura, dihampura. Yang namanya laki ke istri, laki tautan hampura. Sama kayak ke anak-anak, ke bapak wong tua tautan hampura ya anak. Cepot, gimana keadaan Cepot? Coba. Ya keadaan begini aja oke. Wah, seperti kemarin. Sama apa itu kemarin? Gimana dalam ngomongnya? Nah itu tuh si Gudel, lihat yang lain pada madep sini, dia mau madep sono, ngeliatin apa sih? Tahu kalau Del kayak Kang Del ini gak senang sama wong tua, kayak gak suka sama wong tua, kenapa sih? Ya, gue males taruhnya rengan ngeliatin bapak ngapain bentukannya begitu. Buset, jangan begitu. Daripada gue ngeliat bapak, mendingan gue ngeliat gas yang 3 kilo. Walah, kenapa sih? Tuh, Si anak kalau ngomong begitu tuh gak jadi masalah, mungkin bapak punya salah sama si Udel ya, bapak minta maaf sama Udel. Ya capek minta maaf dulu. Iya, si Udel ini kayak gak suka sama bapak, kayak gak senang sama bapak. Bapak masuk, dia keluar. Kayak punya pikiran yang Bapak keluar, dia masuk. Tuh, Kayaknya benci banget ngeliat orang tua, ada apa sih nak? Coba ngomong. Maaf nih Pak, saya ini bukannya kurang sopan sama bapak. Maksud saya mah saya pengen nunggu ditanya. Apa sih Del? Katanya uring-uringan aja. Pengen saya mau begitu. Apa ini lagi ditanya sama apa bapak? Kemarin-kemarin makan kita kagak main. Kemarin. Udah pada langsung rame ya. Ntar kalau dimanggil lagi ditanya. Iya, maksud saya maaf ya, gue juga minta di ampura Kang, yang namanya saudara mah harus saling maafin. Memaafkan itu hak kewajiban kita sebagai umat manusia ya, banyak ya. Jangankan lagi sama saudara, disuruh sama tetangga, orang lain pun kalau bisa mah harus hidup rukun. Tuh. Saling bantu. Buat ngomong aja sama bapak, jangan kita takut-takut kemudian. Kalau ada lagi ribut papan kering jahe apa sih? Siapa sih tukang ngedang? Mang Pulung. Orang Kerawang. Ya. Anda makan, Anda makan. Saya teh membongkar panggung ongkoh. Belum bisa belum. Rajin dia. Alhamdulillah rezeki lagi ada. Gua mobil ongkos. Iya. Coba, coba. Jadi saya tanya begini, Pak. Pak, gua jadi gotong setan tadi baru kayak gini. Maksudnya bosan gimana ya, coba. Coba kita lihat Bapak ini sebagai pengomong, yang dimomong sama Bapak kan menjadi semua. Jangankan lagi yang jadi raja, Pak. Se-RT aja di sana udah kuat aja di mobil, RT punya mobil. Lah, kalau saya pikir Bapak ini ikutin dari zaman Manumayasa, Babak Sakti, Kesaputra, Palasara, Abiasa, nyampe sekarang kepada wali mah apa hasilnya, Pak? Apa sih? Kepunyaannya apa itu pertama yang saya pengen kasih tahu sama Bapak. Iya, terus. Nah, ini Pak, nih kesian seekor si Gare sama ibu, apalagi Pak, orang makan wajar setiap setahun ganti baju lebaran banyak. Saya kesian ini nih Bapak, nih rasanya kayak apa sih di kehidupan kita kayak gini? Katanya Bapak bangsa dewa di kayangan, masih keturunan dewa, mama kita dewa, paman kita dewa, tapi Bapak ini kayak ngeblangsak ini, nempel banget, resep banget kayak ini. Semangat banget. Apa ya? Sampai napal tukang bohong. Iya, coba, coba, coba. Itu saya mau nanyain nama itu. Sekalian tanyain kemudian tanah yang sebelah ono udah dijual aja. Nah, siapa sih yang dulu suruh jual jual? Itu tanah yang sebelah situ kosong dijual aja. Bukannya Bapak nggak mau jual, yang punya orang itu. Itu Pak, nih ibarat kata saya jadi anak Bapak ini belum bisa jadi orang tua yang seutuhnya. Gimana bisa nggak jadi seutuhnya, Bapak? Coba lagi. Kewajiban orang tua makan mendidik dari gede sampai dari kecil sampai jadi gede. Iya benar nih, ngedidik si Udel, si Jepon, si Gare. Nah, harusnya kewajiban orang tua mah nyekolahin anak. Apa saya dulu pengen SD, kata Bapak udah nggak usah del, lagi jadi begitu-begitu juga. Tuh Bapak dulu. Mendingan dengan kambing kemarin segala inilah. Saya sekolah, saya bisa jadi orang yang pintar. Saya bukan ngebanggain pajak, tapi pengen ngebanggain siapa? Orang tua saya, siapa semua. Dan kalau misalkan saya jadi insinyur, wah si Udel jadi insinyur, apa tukang bohong yang bangga? Apa yang cakep siapa? Bapak. Coba Bapak pikir dah, siapa itu? Jadi begal, jadi copet. Si Udel katanya anak Semar, pokoknya mah nggak sekolah kosong, nggak sampai jelek. Aceh. Bolong. Coba tegasin Bang Medi. Gitu. Iya, boleh. Keluarin aja unek. Itu Pak saya. Malah ini Bapak ini, aduh, saya ini pengen makan motor Vespa, Pak. Oh, pengen motor Vespa. Apa sih? Tapi mah kayak motor Beat, Pak. Mios, kayak motor Mios. Mau ngapain sih pada pengen punya motor? Ya, setidaknya ada motor kalau kita bisa dak ding ada hiburan, kita nonton gitu kalau situ mulu. Jadi itu yang anak. Bikin melamun, bikin kayak nggak senang sama bapak itu. Ya itu, Pak, yang pertama, yang kedua ini. Apa? Coba, coba. Kan saya ini udah gede ya, Pak. Udah besar, istirahat udah cukup umur. Saya pengen berumah tangga, Pak. Apa susah juga ngomong pengen berumah tangga pakai diem sama orang tua. Pengen tiba pengen punya sobi pakai ngomong. Pendamping, pendamping. Bapak kita pakai segala sobi. Ini, Pak, itu, Pak, sama orang mana? Apa orang Babakan? Bicaralah, bicaralah. Apa orang Bodol lagi? Orang Rawasape, orang Batu. Bukan, Pak, Bapak juga kenal, makanya saya rada takut ngomongnya buat Bapak jangan takut, jangan takut, jangan. Belak-belakan aja, belak-belakan. Jangan somar-somar. Udah, Pak Udel, ngomong aja, tenang Bapak mah, Pak Udel. Apa sih ini jadi ribut aja? Ya saya maksudnya mensupport Kang Udel supaya Kang Udel ngomong. Mendukung saya ini sebagai saudara di mana rasa? Support, kasih support. Iba kepada saudara-saudara melihat seperti itu. Rumah terlalu berkelit. Yang tadi lagi be banyolan. Sama kayak tukang gendang. Apa? Coba sapa, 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 sapa. Mana Pak? Yang namanya kita punya kesuka, yang namanya kita punya kecintaan, mah wajar, Pak. Wajar. Iya. Kan karena kita yang ngejalanin, kita yang ngerasain, bukan bapak orang. Iya, ngomong sapa. Siapa yang Jadi suka? yang saya suka, saya demenin, saya impin tiap malam, Pak. Sapa. Ibu dari Pandawa, Pak, Dewi Kunti Nalibrata. Pakai kaki laki-laki. Gimana nggak kaget coba? Si Udel ini sadar nggak sih, Del? Apa PA si Udel? Lah, jadi bilang PA, Pak. Nggak lihat siapa itu anak siapa, siapa, siapa. Pengen segala itu ya taruh di itu janda dia bapak taruhnya janda juga seimbang nggak sama kita. Bukan pasangan. Sekarang makanya dipilih dari bibit, bebek, bobot. Bukan levelnya. Bukan levelnya kita ini sebagai momongan, kita sebagai bawahan pengen ke yang ke atas. Jangan, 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 jangan. Si Udel pengen pakai ke situ. Apa cewek yang lain kedemenan Udel nggak ada? Jangan ke situ. Nah, itu mah mantan istri raja. Rasanya nggak pantes, nggak pantes, nggak pantes. Ya, soal pantas nggak pantasnya nanti dulu dah, Bu. Yang namanya orang demen tuh, tukang ngendang aja dulu lagi demen, padahal hujan gede banget berangkat ke rawa. Sekilang lewatin kuburan gua kagak takut. Sekilang lewatin kuburan mana blok itu nggak megang duit pakai minjem. Saking apa? Saking ngebelain perempuan tuh. Demenan, apalagi kalau soal demenan membawa dia sregep pisan. Semangat. Udah semangat banget, nggak lihat itu hujan kayak banjir kayak, yang penting mah kita pengen ketemu demenan mah udah di sono mah. Itu doang ya. Udah begitu. Emang pacar kamu dia yang orang Bantar Gebang udah nggak, ah, itu mah minta pulsa mulu, Rek. Ribet dia mah. Jajan mulu olok gua. Kalau yang ini mah bener-bener nih, sampai gua ngimpi juga, ngimpi segitu enaknya, apalagi kenyataan. Murni lagi. Perasaan kemarin tuh gua liatin lagi berdua sama dia. Berdua sama demenan kita. Ya masih mini. Kami anak kicot. Bukan demenan kita. Coba tanyakan pada tukang trompet. Mana Mang Oli? Maaf, jauh dia rupanya di bawah sama soulmate-nya bapak ya. Gitu, Pak. Si Udel ini sadar apa enggak si Del yang bapak bilang itu apa? Itu mantan istri raja Udel apa? Pangkatnya apa lebar, punya keberanian. Iya kalau dia mau, kalau nggak mau ya saya mah yang penting yakin dulu, Pak. Semua kan karena dia, semua itu kan diawali dengan niat. Betul, gitunya. Tapi lihat di belakang situ siapa? Ada Juragan Arjuna, ada Juragan Yudhistira, ada Mbah Kartaksena. Ada juga bukan Berkataksena, Pak, Berkaksena. Itu mah berkas tarik tuh. Ada juga Bratasena. Itu maksud saya kalau bilang. Ini saya saking fokusnya dari kamu tidak ngomong. Itu, Pak. Jangan, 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 jangan. Pokoknya Bapak setuju atau syukur, nggak setuju juga tetap saya berangkat. Wah, keras kepala. Orang Juga ini anak. Berdegul juga ini anak ya. Berdut, saya berdut. Lain jalan jalan saya, Pak, yang namanya saya punya cinta apa salahnya sih? Iya, Oh, wajar. saya itu sama janda kek, bagian sama nenek-nenek kek. Yang namanya saya demen mah. Ini lagi orang laki udah berperempuan bilang salah. Iya tuh. Ini lagi saya orang laki. Bagian saya masih bujangan nih, Bapak, yang masih punya cinta malah apa kudu dilarang. Iya. Kita kan Cinta itu kan buta. kita anugerah udah melekat. Kalau udah melekat tuh tukang bohong aja tuh saking cintanya, tai kotok katanya mah coklat. Kemarin gua saking cintanya bohong, lah saweran gua hilang. Bukan saweran hilang, lupa kali. Iya, oh, makan. Tukang bohong sih. Tidur itu mah Kang. Masih maksaman tukang bohongnya. Orang merawat sapi. Masih dari sore sabar ngebrot. Demenannya nosah, namanya nosah. Nosah. Ono basah. Apa itu tukang gendang, saya udah bilangin jangan demen ke situ, itu gejala, itu mah jalannya impor tuh, kata tukang gendang mah goyang. Iya. Tahu nyeduh kopi tinggal nyampe gedohnya doang kata dia goyang. Emang jalannya impor. Saya batas nyampe ke baru tinggal dekatnya doang. Tuh kayak tukang gambang jangan suka ke situ, itu mah matanya nggak dia kata dia mau ngelirik. Lirik. Emang ada susah. Orang lagi suka mah dibilang geblek ya geblek. Oke. Oke. Dibilang sadar ya geblek. Iya. Subscribe, subscribe. Jangan, jangan. Anak data sawala nanti anak cilaka, wong tua pasti yang ke bawah-bawah. Iya. Masih enak ngomong kayak gitu, ngomong mah gampang, tapi perbuatan apa kita bener bisa? Tuh. Ya Bapak izinin atau syukur nggak diizinin saya, Pak. Tetap berangkat malam ini juga, wah berunggul emang susah dibilangnya. Lagi mau jalan ke depan ke situ nggak sama anak tukang bohong aja. Wah, anak tukang bohong usaha betatok enggak mau kayak begitu. Jangan tetap, Pak. Bapak izinin atau syukur, gak izinin juga mau berangkat saya malam ini juga silakan. Kalau nggak dipatah-patahin tuh tangan nama Bima sama Juragan Bratasena, kalau nggak ditendang-tendang sama Juragan Arjuna. Karena apa? Dia mah merasa satu penghinaan ini udah yang tadinya ngomongan pengen jadi bapaknya di mana nyambungnya sih? Ya, Pak. Yang penting mas saya mau nekat dulu, Pak. Bapak izinin syukur, gak izinin saya tetap begini, Pak. Susah dibilangin ya. Tadinya mau bapak tangkap tapi kagak keburu. Gimana sih Udel? Ya itu tuh merukul si Udel. Gimana? Waduh. Gimana, Pak, terus? Ya itu mah terserah yang pengen ikut si Udel apa ikut bapak. Coba. Ya saya di sini serba salah, Pak, ke sono ke sini. Ibarat kata buah si malakama. Dimakan itu mati bapak. Dimakan ini mati ibu. Si makan siapa? Terserah anak kalau pengen masih ikut bapak ya bapak, saudara ya saudara tetap, Pak. Saya ngebelain saudara karena kalau bukan saya yang ngebela, siapa yang ngebelain aja kan? Gitu, Pak. Saya bakal berangkat membela Kang Udel. Biarin kata kamu bapak salah, tapi kata Kang Udel benar, tetap saya bela Kang Udel. Bapak punya 5.000 nggak, Bapak? Larinya ke orang-orang tua juga. Kali bapak punya 5.000 di jalanan kan banyak tukang es, banyak tukang somai kali nanti. Boro-boro 5.000 ngantongin duit tadi mah kagak, Bapak. Tahu dia kok pajak udah halus. Kali Ibu Dewi Sugila 5.000. Boro-boro ku 5.000 anak. 4.000 dah. Boro-boro ku 4.000. 3.000 dah. Gua masih nawar aja sih dah. Berapa tuh? Bilang nggak ada. 1.500 dah. Kayak dagang bawang merah ya. Nah, udah itu ikutin Zuler lu. Bener-bener ini Bang, bapak kalau gitu jahat, Pak. Apa sebabnya bapaknya bilang jahat? Itu musir kalau dia yang musir dia siapa sama orang anak. Dia bapak bakal lihat dipatah-patahin tulang sama Bratasena sama Arjuna. Wah, saya benar-benar punya saya bilang, saudara, kalau bukan kita siapa yang mau bela saudara kita? Silakan, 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 silakan. Wah, iya juga, Pak. Saya juga membela saudara karena kalau bukan kita siapa yang mau bela saudara? Silakan, terserah. Amin, Pak. Pengen dia lihat, nanti dapat silakannya sih. Ya, kita lihat sampai di mana sih. Ya, mandi kita udah terlanjur basah. Tuh, habisnya kalau kita nggak belain emang kedemenan kita. Apalagi yang namanya orang cinta udah memandang itu orang tua. Apa saking cintanya kita kan tadi udah dibilang cinta itu buta. Buta ongkong, budak ongkong, nggak bisa dikasih tahu tuh yang namanya orang lebih kegilaan wanita. Ya. Iya. Pak Budir, tunggu wah saudara kita menyusul kayaknya masih simpati juga sama kita banyak. Ya emang kita nggak punya apa-apa ya, cuma modal nekat ya panjang ya. Iya. Cuman modal nekat. Nah, ada sih satu nih ilmu bapak yang kita amalin. Punya, bagian kita nggak punya apa-apa juga, tapi yang namanya Semar kan orang sakti sampai nggak tahu Semar ya panjang. Punya dari si Maeng, Mas. Dari siapa? Bapak lu Maeng. Bukan kerja itu bapak. Untuk orangnya udah balik. Itu ada kita nasihat dari bapak nih panjang. Apa? Jadi dengar ini cukar, coker, cukar, cikur, langit belang, kuntul, belayar, bendogogol, parang, cantel, ah cantel, ah cantel, cantel. Hatinya pun tinali berata sama AA Udah. Ketemu itu dia. Ketemu. Karena menurut dia lagi usap-isap. Tuh, udah nih kita lihat sih, Mbak. Kita bacain begitu di sono dia udah kagak pulas tidur. Udah nggak pulas tidur, duduk kon nggak betah. Udah nggak betah diam bisa. Udah nggak betah dia bisa tadi sampai bisa bantuin saya. Aman, aman. Bang Saman kali punya. Apa Bang Odel? Ini saya emang kagak punya apa-apa, pengen minta bantuan kali sama Bang Saman kali punya. Cuman yang namanya kudu dipinta, kudu dipinta. Iya, coba. Dengerin ya. Iya, saya dengerin nih. Bismillahirrahmanirrahim. Mau pakai bismillah. Nah, iya kemana-mana dia Penting bismillah mah upah, dasar bismillah ya. dasarnya itu. Coba diulang Bang Saman. Ulang lagi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Cecak putih menari madu. Cecak melengket Bang. Ya, Cecak putih minta mencari madu. Kebo bule sungai danau. Lah kok kebo-kebo Bang Saman? Ya, tenang aja lu mah. Iya. Ulang dah, ulang, ulang. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Lupa dah. Lupa ya punya dia. Lagi lagi. Ulang, ulang, ulang. Itu mikirin duit saweran yang hilang baik sih. Buat nanyanya lo. Gua kan orang Doni kan. Ayolah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Cecak putih mencari madu. Cecak putih mencari madu. Kebo bule sungai danau. Kebo bule sungai danau. Duk duk bru, duk duk bru, duk duk bru tiga kali. Tiga kali. Duk duk bruy, duk duk bruy, Dubroy, dub dubroy, dub dubroy. Wah, beneran kita bener kegilaan sama kita ya. Nah, itu mah orang tua mancing nape. Bener sebenarnya kita lebih ikut kita. Nah, udah dibacain gitu temenan masa lu lagi pada petot. Bener kita lembek. Dia mah punyanya begitu ya. Barang Nedi dan Nedi itu. Nih, gua ada nih, punya nih. Gua banyak kita nih yang nolong nih. Apa coba? Sini sini. Lah. Pakai bismillah dia. Sama pakai bismillah. Oh, Sama. Itu apa? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ini utak-utak, kaki utak-utak. Lah ya, ini utak-utak. Ya, gua gue itu udah begitu. Dapat dari malam Ini itu. utak-utak. Balik lagi, balik lagi. Balik lagi, balik lagi. Lupa gua kesannya dah. Iya orang dapat. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ini utak-utak, kaki utak-utak. Ini utak-utak, kaki utak-utak. Ulah utak di beuteung manusia. Ulah utak di beuteung manusia. Lamun arek utak Lamun arek utak di beuteung sireum cantang. Di beuteung sireum cantang. Sing kuar kahandap. Sing kuar kahandap. Buktos, buktos, buktos. Pakai buktos, buktos. Iya tiga kali. Buktos, buktos, buktos. Wah, bener dah hari ini mah. Manjur. Manjur. Ah, kedemenan saya langsung jatuh cinta nih sama saya. Ya, orang jampe buat bocah kembung. Aku sekarang temenan lu di sana lagi kentut. Di sana lagi selangkap, selangkap udah kayak ikan mujair kalau orang tua mah. Ilmu malo itu. Coba coba dalang lana coba. Coba kali pamak kita yang satu lagi punya kali dia. Nih, ungkong Rabo nih, Warabo. Warabo ada. Ini ada pengalamannya banyak. Orang Subang. Nih, namanya. Oh, kita dengerin juga. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Rakaat tik Teka titik, berakat tik berangkat titik, berakat somlang, berangkat semlang, tikus beranak, tikus berangkat. Betul tik Betul titik, berakat menang, berangkat menang. Mungkus ongkoh jeung anak. Wah, eta Double atuh itu mah. cuma doa bungkus. Cuma berkat bukan hasian. Ah, panjang dengan ada itu. Udah, tunggu saya, tunggu saya. Kayaknya lu masih simpati juga sama gua. Iya, kalau bukan saudara, siapa yang mau nolong, siapa yang mau bantu. Tapi ini saya tanya sama Kang Udel, Kang Udel ini ibarat orang jaga, mah modalnya apa pengen melamar, apalagi bekas istri raja. Pandu Dewanata yang dulu jadi ngomongan kita, juragan kita, sekarang Kang Udel suka ke situ. Saya juga kaget dengarnya tadi banyak. Segala suka ke situ. Yang namanya gue suka kemarin gak ada larangannya. Tapi Kang Udel ini sadar nggak sih? Ibarat kata langit Dewi Kunti Brata itu langitnya memang langit ketujuh tinggi. Tapi Kang Udel masih di bumi. Apa mau nyampe itu ke langit ketujuh? Tuh. Yang namanya gue demen, yang namanya gue nekat, ya emang gue modal sih kagak ada. Tapi yang namanya gue cinta, apa rumah tangga harus didasari dengan cinta, Kang Udel? Banyak orang bilang cinta lah, cinta lah. Tapi kesana-sananya mah mana? Mana mana mana. Masih tukang gendang ini ngomong. Temennya balik ini. Mamang lu itu lu. Itu. Saya mah bukannya pengen melarang, sedangkan apa yang saya pikirin, Dewi Kunti Brata juga kan kita yang cewek itu janda, kamu Del ini masih perjaka masa? Apalagi anaknya 5 masa baru nikah langsung anaknya punya 5 baik. Langsung banyak deh. Gue mah gak demen sama anaknya, gue mah demen sama emaknya. Emangnya anaknya 5 udah janda sekarang? Gue itu orang mana beda kali. Sampai cuma pada langsung kabar. Gue mau gue lancongin lu sedara kayak. Bang ikut lah. Kaset. Oh iya, di belakang enak orangnya sadar. Pasangan udah doang, masih bisa itu celana. Udah setelan sama tukang kamera, tukang tekel tuh. Jangan lupa banyak penonton itu punya channel YouTube namanya Kembang Ecek. Kalau pengen nonton wayang ada di YouTube itu. Sekarang zaman canggih ya. Live streaming. Sekarang kita nih lagi live streaming di YouTube Kembang Ecek. Siapa yang pengen nonton nanti tuh tinggal pencet-pencet, tinggal usap-usap, kita buka Kembang Ecek. Jangan lupa di like, subscribe, Lagi nggak mencet sini. Apa sih rek itu, subrek. Sobek. Dipencet tombol like-nya, di share aja banyak tuh. Nah, itu makanya kalau pengen masuk YouTube tuh di sini udah tata-tatatin begini. Tuh balik, nyampe balik di rumah, balik pengen dengerin namanya lagi disebut-sebut nama ibu sinden Karang ini bisa diulang. Awel mama di transfer we di. Tuh zaman canggih sekarang mah nanti bisa disetel di rumah. Oh, ada dalang ini, ada dalang itu, lengkap di situ tuh. Makanya nanti kalau penasaran, kalau buka ya banyak ya. Betul. Iya, yang mana Kang Cepot? Ada tadi batu lagi jajan. Gua jajan dulu sih. Wah, Cepot mah kerjanya jajan. Sekarang gua tanya sama lu, lu benar-benar ngedukung gua ya? Ya saya ngedukung kamu Del, kalau saya nggak ngedukung kamu Del, saya mau mendukung siapa? Aduh. Bagian saya melawan sama bapak, kenapa? Saya ini rasa empatinya sama kamu, jadi saya tinggi. Gitu. Iya, terima kasih banyak sih. Cuma gua gak punya apa-apa bagian. Kalau gua jadi apa kunti tahu gua kasih ngintip. Kalau punya saudara yang ada geblak gua begitu tuh. Masa dikasih ngintip? Ya orang gua gak punya apa-apa. Kalau kata Bang Samad kan, yang pegawai sama ngintip tuh masih pengen yang mengintip. Iya. Mana Bang Samad? Kenapa? Ya, Iya, kalau ngintip mah kita kagak kuat bangun kerjanya. Apa yang kagak kuat bangun? Orang bongkok wae. Mau banyak ceritanya di soal ngintip sih kedengarannya. Awal ketemu comberan keluar ngintip. Gitu. Ya Rek, kalau lu syukur ayolah kita berangkat ke Indraprasta, kita lamar Ibu Kunti dari Brata. Lu doain gua, Rek. Iya Kang, saya mah doa nggak mau putus-putus sih. Saya doain terus Kang Udel supaya jadi sama Kunti dari Brata. Iya Rek, terima kasih banyak. Ayolah kita sama-sama ke sana. Kang Cepot suruh jalannya, suruh bawa Rek. Iya. Kang Cepot. Bulan, ya, bulan, bulan, bulan. Ah, bulan, bulan. Kita cari mangsa. Beneran tuh ada yang lewat di jalur sini. Makanan aku banyak. Kumpul, kumpul. Bangsa ini kebenaran kita lapar, lihat ada manusia yang lewat, kita tangkap dan kita bunuh, punya harta berharga kita ambil. Mana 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 tuh mundur. Tunggu dulu manusia, tunggu, tunggu. Reng, gimana jalannya, Reng? Ada mobil, boleh siapa nih mobil? Nggak tahu, kayaknya di halaman gulungan kita. Reng, mundur, mundur. Ya. Keempat dua tangan mundur, mundur. Ya kayak gini apa nih, Reng? Mantan sinden aku mundur, mundur, mundur. Ini kan coba ini mundurin, mundur, mundur. Dia malahnya bisa melintir gitu, Reng. Ini baju ini apa? Siapa sih kamu? Itu bangsa benar. Yang mana? Thank Kebenaran, kebenaran, hai kebenaran. Nyambung rumahnya tuh mabok, nyambung mintanya dia tok-katok. Kebenaran aku ini memang lagi ngejaga manusia yang lewat di sini. Kebenaran nih tiga biji ini nih manusia apa bukan sih? Ya lu ngeliatnya emang apa tuh ini? Ya aku bilang binatang atau hewan, binatang pakai baju. Ada salah sih. Ya kalau lu pengen tahu nih gua. Siapa nama? Sama-sama. Nih, kalau mau tahu nih gua si Udel anak-anak Semar nih yang belakang Gareng, yang belakang Asra Jingga, Arya Cepot. Asa Desa Tumaritis, wah ini serangan harta benda yang ada di Udel. Ya boro-boro harta. Boro-boro duit dompetnya aja gua kagak punya. Wah, ini siapa nih Kang Udel? Ya lu lihat tuh pada rombongan begini mah apalagi kalau yang bukan cuma bikin rusuh, cuma bikin huru hara, cuma bikin doang. Tuh, semuanya juga ada bidang-bidang yang tuh. Ada yang bidangnya dokter ya jadi dokter. Ada yang bidangnya jadi mantri, jadi mantri. Ada yang bidangnya jadi bawa kapal, jadi pilot. Aku juga bidangnya jadi begal, ya jadi begal ya. Semuanya itu udah ada aturannya, udah ada yang jalurnya yang ngatur siapa yang maha. Ini si anak pakai bisa kue. Jadi rombongan mana-mana. Sono begitu, sini begitu, orang masih satu produk. Jangan sampai di kok mendok. Maksud aku bukan gue, tapi yang maha kuasa. Jangan kita mengenanya baik-baik kakak. Una nyungin nang nyungin nang mundur nang nyungin nang ngabingin. Manunya memang banyak bohong. Jangankan lagi temennya dibohongin amat, miminya yang ngiri juga ada yang dibohongin. Ada yang bohongin bini ilok ah. Yang namanya nyimpan manusia kan macam-macam. Macam-macam gimana? Ada yang perilakunya kayak gitu. Ada perilakunya yang kayak gini. Ada. Oh. Ya udah kalau kata saya mah udah gak langsung gak usah pakai gala ditanya-tanya lagi. Maksudnya udah langsung kita apa sih lo itu ya maksudnya dimatiin. Buset, Reng, kita boleh matiin. Wah, emang gampang matiin orang sekian matiin ayam masa kalau yang bisa mah kita mati ayam. Apalagi manusia. Udah kamu Der, gimana ini menurut kamu Der? Ya gua sih tetap maju Reng, gak bakal ngelangkah mundur dikit pun, tetap berterobos tetap. Mau sama pakai di depan orang tua kita lawan demi cinta kita, demi kepentingan kita di bagian kayak gini kita pakai mundur ngapain? Oh jadi masih tetap pengen lewat si Uder sama rombongan si Uder. Ya kalau gua pengen lewat emang apa? Pokoknya kalau Uder lewat kiri aku jaga kiri, Uder lewat kanan aku jaga kanan. Wah. Jadi gerak ini mah kita. Maksudnya gerah ya tadi lewat kiri jaga kiri, lewat kanan tuh jaga kanan. Udah kan jangan pakai diomongin lagi, langsung tangkap. Wah, bakal dipaksa lu, coba-coba paksain. Ya kalau di situ minta hidup, minta jak-jak ada sahabatnya ama itu. Pengen minta hidup, minta jak-jak, pengen nih. Obatnya minta hidup, minta jak-jak, nyoba nih minta hidup, minta jak-jak, mana obatnya nih. Anu mau doyan ini, anu mau. Gurih mau. Tambahin lagi, tambahin lagi. Masih mau juga nih kalau pengen mau lagi nih. Saya Anu mau, masih mau yuk. Mau, mau. Masih mau juga padahal stoknya udah habis. Nggak ada mah kasih aja paksain. Ya paksain, paksain ya masih mau aja nih si Bintang nih. Baik dah, aku paksain banyak. Ini gua kudu beli napas. Terus, terus. Keluar sama bawang-bawangnya. Tahu kayak kencing nenek-nenek. Di mana kamar mandi? Oh, di belakang. Dekat kamar mandi ya, rumahnya basah-basah sedikit ini. Ini gara-gara si Bindan nih, aduh. Udah tinggal udah Bindan kita ngurusin ini dulu ponakan kita nongol ini. Ih, mundur kalau nggak kuat biar si Udel aku yang kuat. Lihat kalau dia lari kencang banget. Ada yang lari ke sawah, ada yang lari ke arah Hober. Wah, bangunin macan tidur siap panjang. Padahal ini lagi semangat banget. Iya, ngebangunin panjang lagi istirahat. Panjang istirahat, macan lagi tidur. Libur ya. Itu, wah bener. Nah, iya cara betul kalau nonton nyender juga. Tidur dia malah tidur. Bener-bener gak kerasa banyak belain perempuan main banyak. Enak banget dibangunin ini bisa nyender. Belain perempuan dengan gini ini bener-bener gak berasa. Emang tukang sarang belain perempuan habis ke sawah-sawah. Wah, sawah. Nah, kalau kata si Nedi mah sama lah buat nyopet sempak. Iya, dia itu dia. Mana Bang Saman? Apa? Saksi Bang Saman. Iya. Pas Saman lebih belain perempuan mah, gua hujan-hujan gua suruh nendang sendal mau baik. Ya namanya orang demen ya banyak. Bagian bengek itu tidak. Bang Saman. Lu kejarong-jarong gua berani. Jarong, jarong. Coba jarong jarong. Orang-orang udah nggak ada yang demen, orang TBC. Diantarin juga nih. Gimana lo dia ngeliat noleng lo pada kabur lo. Dari mana sih lo? Siapa yang lagi tawain kepala kita lagi wortek aja. Orang dia mah keingetan kepala yang lagi udah, udah. Jadi tawain kepala si kepala sih ditawain. Sini, depan sama kepala saya begini. Lalu sih ada aja kepala anggut-anggutan kayak gitu. Gimana? Jadi gimana kemudian tetap kita ini lanjut lanjut. Ngapain kita pakai kudu berhenti jam segini, taruhnya berhenti jam segini nggak dibayar. Dan terlanjur basah nih gua nih. Emang gua bawa perempuan juga nih gua jadi semangat kayak gini. Perempuan mau bawa semangat. Perempuan membawa semangat, bawa kita ini, bawa kita keberanian. Oh, kau berani kalau yang namanya lagi cinta. Nggak ada takutnya. Berani apa ya berani domelin bini ntar. Nah, udah sih begitu ngomongannya. Tapi ini saya tanya lagi benar serius ini kita Gendra Prasta apa nggak malu nanti mau malu sama siapa sih Neng? Nah, orang kita demen, orang gue bener, emang kita ke sana mau ngancurin Indra Prasta kali, mau ngomel-ngomel apa kita baik-baik datangnya. Tukang cepot mau udah hilang lagi baik kang cepot. Ya kalau yang itu mau jarang mereka. Gimana itu tukang kopi kali kang cepot mah. Jadi sekarang ini kita ke Indra Prasta, udah ayo kita berangkat ke Indra Prasta, ayo ayo tukang cepot, buruan jalan ya buruan. Dan belum kan ceritanya udah nyampe Indra Prasta. Ceritakan Dinda Prasta. Kusuma dihadap lan para adiknya Arjuna lan Antasena. Yang memang lagi mengadakan perkumpulan, yang sedang berkumpul para Pandawa. Kusuma lan Arjuna dan Antasena kaget kedatangan orang-orang Kurawa yang niatnya melamar Ibu Kunti dari Brata. Kagetnya Yudhistira, Arjuna lan Bratasena kaget. Indra Prasta. Inilah kita ceritakan Indra Prasta itu Prabu Dharma Kusuma. Parah. Yaitu Bratasena lan Arjuna. dulu adik kakak Sena. Aku gak bisa nyebah di depan sampean, kata muda lagi. Jadi soal Hidup sewang-sewang. Selamat datang kakang Bratasena. Iya, jadi Silahkan duduk. Rumah tangga Rumah tangga api rusak. Dirusak wanita. Rumah tangga apa nadarmi. Keadaan sampean adik kakang? Keadaan diri kaula sehat karena kekurangan suatu apapun, bahkan memang sengaja main karena udah lama gak berkumpul, udah lama enggak bareng sama Kakang Dharma Kusuma. Syukur kalau adik kakang sehat, Arjuna Putra Pandawa juga itu yang di belakang Bratasena dari Mukul Pawenang. Coba gimana keadaan sampean? Kat tadi dah. Kakakku Dharma Cia Bratasena sehat, kakak kurang suatu apapun, malah aku bisa dak tik ke sini. Kalau ibarat orang bilang bisa kapokku ke sini, yo aku Bratasena kakakku Darmaji syukur kalau adik kakak kesehatan. Nah, sama Sadewa. Abah mah nggak bisa datang karena masing-masing punya urusan. Masing-masing tugasnya. Masing-masing tugas. Dir ibarat gunung gedenya gunung diibaratkan hati kakak sekarang masih besar hati kakak. Maksudnya gimana, kakak? Iya, karena bisa ngumpul sekarang di hadapan kakak adik-adik Arjuna lan Bratasena itu senangnya kakak. Sudah menjadi kewajiban kakak Pudar Maji. Bahkan yang namanya saudara mah jangan sampai memutuskan tali persaudaraan. Bahkan kalau kita saudara harus bisa runtui terus sauyunan kalau kata Alok bilang. Wah, benar. Jadi kita harus selagi saudara susah kita bantu. Tapi nggak ingat kalau lagi senang jangan lupa bahwa saudara itu kakak Pudar Wajib. Memang benar Bratasena sehat keadaan sampai sehat. Tadi kan aku udah ngomong sehat. Syukur, syukur, syukur. Gimana keadaan Mumun Pawenang? Gimana? Aman terkendali kakak Pudar Wajib. Ayo, pada kurang. Syukur. Nan Arjuna gimana keadaannya di Madukara? Kadang di Madukara juga sama. Syukur kakak Arjuna. Kurang senang pangan. Ini aku datang ke Indraprasta, wah, udah lama rupanya aku nggak main pajak. Iya. Pembangunan udah, Kasih sinden, jangan kasih tukang rebab. Iya. Pembangunan gedung-gedung udah mulai bagus. Kita jelas. Pulang ya. Bahkan waktu aku menjadi ini, rakyatnya subur makmur ini. Labuh di bidang ekonomi dan masyarakatnya semua rata kakak Pudar Maji. Orang kurang. Sejahtera. Ini ibarat silokan negara Indraprasta ini semenjak kakak Pudar Maji yang mimpin gemah ripah repeh rapih lojinawi kakak aman di bidang keamanan negara pun aman. Syukur, terima kasih kalau adik kakak sudah memuji keadaan negara Indraprasta, bakal jadi contoh negara Indraprasta ini bakal ditular sama negara-negara lain. Wah, jangankan lagi ekonomi, kebersihannya, apalagi sekarang di zaman COVID ini banyak sampah-sampah masker pada berserakan. Bahayanya itu kalau masker nggak disobek bisa didaur ulang, bisa dipakai lagi, takutnya itu. Makanya kalau habis gunakan masker, sobek masker gitu. Mau kemana itu? Ayo, karena minggu kurang dapat bagian. Nah, kan yang udah dipikirin sama aku mau. Ya. Bang trompet balik lagi lah. Bang trompet balik lagi. Wah, itu kakak Pudar Maji. Enak Ramadan ini. Apalagi zaman sekarang nih kita harus benar-benar prihatin. Karena corona ini belum betul-betul hilang. Jangan lupa jangan kenal 3M. Pokres, pokres. Menggunakan masker, mencuci tangan, menjaga jarak. Itu kakak Pudar Maji. Benar, benar, benar. Mencuci tangan, jangan tidur. Memang jangan tinggal diam, memang jangan kita enak tenang. Aku jalan Karena ini penyakit wabah yang ada di dunia ini belum hilang. Itu kakak Pudar Maji, makanya banyak kalau bisa masker harus dipakai. Jaga jarak. Itu. Apakah sudah ditentuin juga di negara Madukara? Sudah, kakak. Syukur, syukur. Ada apa, Mas? Sedang asiknya Dharma Kusuma lan Arjuna Bratasena. Datangnya pasukan dari Kurawa yang dipimpin Aswatama. Datangnya ke negara Indraprasta. Ibu Putri Indraprasta. Kaget orang-orang Indraprasta yang dipimpin Prabu Yang bagaimana yang lagi bertanya tentang masalah negara, tentang keadaan negara. Aswatama kirim pasukan Kurawa, niatnya melamar Dewi Kunti Nalika. Datangnya Aswatama. Permisi, permisi, wah. Ada apa kabarku dan masih? Kayaknya ada tamu adik kakak. Siapa tamu kayak gini ada tamu? Jam begini ada tamu ya. Coba tolong itu disuruh masuk. Masuk tamu masuk. Ya, ini masuk masuk. Datang didatangkan depan Mangkuli. Masuk Aswatama. Masuk akan Aswatama. Masuk Aswatama. Datang didatangkan depan Pangkulingan Rama Aswatama lantaran Kurawa yang lain. Selamat datang Aswatama. Terima kasih Gusti Prabu dan Bapak Suwan. Maaf kalau kedatangan Aswatama mengganggu. Apakah Aswatama sendiri ada di dalam air para Kurawa? Kalau bisa perwakilan negara yang masuk. Apa Swatayana Sri Arya Rates di utusan dari negara lawan. Perlu kawan. Citrayuda dari Pulau. Selamat datang Citrayuda, silakan. Mari berang, Silakan duduk Citrayuda. terima. Silakan duduk Cit. Engke nek di hatu. Santang. Datangnya Swatama ke hadapan Prabu Dharma Kusuma. Di hadapan Arjuna Pandawa Juga Arya Bratasena. Jadi selamat datang Aswatama di negara Indraprasta ini. Ya, terima kasih Prabu Yudhistira, Prabu Dharma Kusuma, terima kasih, terima kasih, terima kasih. Selamat datang Kakang Aswatama anak dari Rama Guru Rasidona. Ya, sama-sama Pandawa Arjuna. Selamat datang Aswatama, diterima Kakang Bratasena. Jadi ada apa ini tiba-tiba ke Indraprasta, atau ada sebab apa, ada permasalahan apa, ada yang dituju, coba gimana? Ya, pasti yang namanya ada yang dituju mah udah pasti. Satu kayak gitu, kedua rasa kangen. Jauh-jauh dari Kurawa, dari Sokalima datang ke Indraprasta ini apa? Silaturahmi yang pertama. Karena apa silaturahmi itu memperpanjang umur. Iya, kalau kayak gitu. Yang kedua maksud aku kesini. Jangan kaget Prabu Yudhistira juga Arjuna. Jangan kaget aku membawa pasukan segini banyaknya. Udah langsung kita ngomong to the point aja. Yang satu jangan punya prasangka buruk nih, kita datang kemari yang namanya tamu hewan. Tuh. Jika lu ngomong aja yang baik ya gak masalah. Jadi gini, yang pertama putusan dari Rama Guru Rasidon yaitu Aswatama suruh ke Indraprasta. Terus coba jelasin yang sejelas-jelasnya. Coba jelasin, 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 jelasin. Kenapa Resi Dorna ini memang udah hampir berapa hari ini makan gak enak makan, tidur gak enak tidur. Bawaannya gelisah aja Rama. Marah-marah hongkong. Iya, yang tadinya biasanya. Gimana ini? Ya maklum kebun, maklum kelepasan kan bener. Biasanya mah Rama Gurana Sidona nggak pakai minyak wangi, sekarang mah pakai minyak wangi. Sekarang mah jadi muda yang tadinya jarang pakai sepatu, sekarang mah pengen pakai sepatu. Biasanya kagak pakai peci. Biasanya mah tasbih yang dipegang, sekarang mah sisir, nyisir mulu. Biar nggak ada rambutnya kayak nyisir. Penampilan nomor satu tuh Residorna Rama Gunung lagi sekarang. Ya, yang dijelaskan oleh Citra Yuda juga sama Prabu Yudhistira. Jadi titik permasalahannya di mana sampai-sampean datang ini ke Indraprasta. Jadi Rama Gunung Residorna pengen istilah kata menyambung lagi, pengen berumah tangga lagi. Man, rumah tangganya sama Ibu Kunti Kalibrata, ibu dari Pandawa Lima. Coba dijelasin lagi, ya. Rama Guru Residorna pengen nikah, tapi pengennya yang bisa kesuka, suka sama Rama Guru, Rama aku, Ibu Kunti Kalibrata. Dia ibarat kata satu sama ketemu satu jadi dua. Maksudnya apa? Rama aku emang duda istilahnya. Sama-sama lengo, sama-sama pernah berpengalaman, apa salahnya? Makanya Aswatama disuruh bawa bingkisan banyak, perhiasan yang begitu banyak, uang buat apa? Buat tanda jadi. Ini maksud tujuan Aswatama ngelamar Ibu Kunti Kalibrata. Jadi kesini ngelamar di banyak. Udah disiapin semua dari belakang, dari segala kebutuhan pokok, kebutuhan khusus udah dibawa, walaupun ini masih lamaran udah berresensi. Karena saking apa, saking kayanya, saking seriusnya Rama sama Ibu Kunti Kalibrata yang dibilang tadi Aswatama satu ketemu satu apa? Rama aku lengo, udah gitu duda. Ibu Kunti Kalibrata janda, duda ketemu janda, wah cocok, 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 cocok. Bingung ini aku sebagai raja, sebagai anak, jangan bingung, tinggal keputusannya iya atau enggak, diterima atau enggak. Gak usah pakai bingung-bingung. Bang Saman aja dari tadi enggak bingung. Ah, nggak bisa, Bang. Ada mikirin apa tuh? Ini ada tiga tuh dipikirin. Ya, kalau kayak gitu aku minta pendapat dari adik-adik aku dulu, karena aku ini masih punya saudara, kecuali aku ini anak tunggal, anak satu-satunya. Ya, coba, silakan, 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 silakan. Gimana menurut pendapat Arjuna tentang lamaran dari Rama Guru Residorna adik kakak? Ya kalau saya lagi mana baiknya, apalagi sekarang kita lihat ibu kita ini nama sendiri. Udah gitu yang melamar juga Rama Guru Residorna, bukan orang lain kakak. Bukan orang baru yang kita kenal, tapi orang lama, bahkan dia ibarat guru, melebihi dari guru, bahkan orang tua sendiri. Kakak, itu pendapat Arjuna, coba pendapat dari Bratasena adik kakak. Yoi, bagaimana baiknya kakak Darmaji? Apa sih Darmaji? Kalau misalkan setuju, apa salahnya ya kalau ibu kita suka? Kalau benar-benar cocok, setuju, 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 setuju. Jadi, lihat ibarat kata kita punya bapak itu orang yang udah kita kenal, udah tahu sifat Arjuna dari kecil gimana, sifat Bratasena dari kecil gimana, sifat Kakang Darmaji dari kecil gimana. Kayak gitu. Menurut aku sih cocok, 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 cocok. Itu. Sebuah keputusan dari Prabu Yudhistira gimana? Ada pasaman. Kakangku Prabu Yudhistira, kita jadi saudara nanti ini. Pasaman jadi saudara. Jadi saudara sama-sama bawa anak. Iya. Rama Gunung bawa anak, Ibu Dewi Kunti bawa anak, sama-sama jadi saudara, kita panjang jadi semuanya. Ya, anak. Gimana ini Arjuna bingung, aku ini. Jangan pusing-pusing, udah tinggal bilang iya atau enggak. Udah kata saya mendingan dia terima apalagi. Kecuali kali yang ngelamar tuh tukang bohong, tukang saron emang gak punya apa-apa lah kalau Rasidona mah siapa ya gak kenal Rasidona. Orang hebat, guru ongkok, dosen, nomor jam terbangnya udah tinggi, ongkok berpengalaman Rasidona itu. Cocok menurut aku udah terima, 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 udah terima aja pihak Pandawa, terima, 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 terima. Wah, udah terima. Baiklah kalau kayak gitu, aku terima lamaran dari Residona sebagai wong tua aku. Wah, diterima banyak. Hajatannya beberapa hari beberapa malam. Tinggal nyebut apa zaman corona kayak gini gak bisa sembarangan, tenang, tenang, tenang. Pokoknya kita harus siapa yang mau kenangan harus divaksin dulu biar aman. Zaman sekarang mah vaksin bukannya cuma sembarangan, tapi benar-benar untuk menjaga. Sekarang apa-apa harus pakai vaksin. Iya, kagak divaksin nggak boleh masuk. Tuh, yang kagak divaksin nggak boleh masuk, nggak boleh makan. Harus yang divaksin. Tuh, kayak gitu. Hajatan pun kalau bisa mah dibikin 7 hari 7 malam. Iya, benar. Kalau bisa menanggap wayang. Iya, wayangnya wayang ini. Wayang jangan yang lain, wayang yang ini harus ditambah. Iya, betul. Panjang ini juga. Wayang ini rame, wayang ini. Ini ada samannya. Ini mah ada tukang bohong, Mang Saron. Tukang saron, Mang Aceh. Mana Mang Aceh? Tidur. Gak ada suara ini. Tidur, Mang Acep. Juga Pak Acep begitu. Nah, dia mah orang bekas di bawah kalong wewe. Pak Acep begitu. Sama si Baso sama dia masih bohong. Di keramat kemarin ya. Dari pagi Pak Acep mah kok nggak bisa. Padahal Mas Esen itu, Bang Saban. Iya. Mana Bang Agus? Bang Agus? Dalam saya kita panggil Boy. Dia mah orang Kerawang. Orang Kerawang. Iya. Jadi dia terima lamaran drama Pulau Sirana, diterima sama aku. Vendra. Kita masih membicarakan pelamaran antara Sidorna lan ibu pun tidak datang. Datangnya Udel ke hadapan Prabu Dharma Kusuma. Assalamualaikum. Tamu, tamu, tamu. Yang memang sama tujuannya melamar Kunti Adibrata. Sampai Udel di hadapan Dharma Kusuma. Langas Watama kagetnya Udel melihat orang-orang Kurawa. Orang Assalamualaikum. Saya tahu mau upload Wah, tamu aja ini masih ada tamu aja banyak. tamu lagi selamatan yo. Masih ada yang datang lagi. Masuk siapa itu? Serampang Seriping. Apa sih? Kek jambu. Ketik jambu di samping. Bagian kek jambu di samping. Jambu dari Siapa itu di luar? Lah saya. Nah, itu sama. Asa bau tah. Masa kagak kenal suara saya? Tahu. Coba masuk. Reng, lu masuk gak, Reng? Ah, saya beli dua aja, Kang. Bawa mereka di polu udah keluar bawa. Wah, nyotin dari bang. Saya masuk ke grogi kadang-kadang ngomong nih sama pimpinan, kadang-kadang kemarin saya ngomong sama RT aja disuguhin apem lah sampai habis satu piring apem saking groginya. Tamat comot, tamat comot. Itu mah bukan grogi namanya, Reng, lu lapar. Iya. Ini lu jagain saudara gua nih, takut dibawa bocah soalnya. Ya saudara di bapak yang sebelah kamu udah pakai dijagain. Iya, bagian yang sebelah juga kalau kena paku mah kan nancep, Reng. Itu lumayan, mana boleh keluar kemarin sudah. Itu dia udah berebutan sama tukang bohong. Iya. Itu gara-gara putus cari betot. Tuh. Masuk Der, masuk Der. Di sini kan saya masuk, silakan. Aduh, yang paling pede banget gue ya. Ini banyak. Kayak Satu, dua, tiga, emang udah dihitung itu dari sore ini. Iya. Tigaan, tigaan. Selamat datang Der, selamat datang. Makasih, makasih. Juragan, saya Udel ini. Iya. Selamat datang Udel. Wah, petinggi semua ini. Iya. Doang dah ya. Kita tuh sama yang rada beda rasanya dari pakaian dulu pada tingkerap, tingkerlip, pada bronyoy. Nah kita mah dia pakai kaos belang begini, Nggak salin-salin. mana nggak salin-salin, Kayak orang gitu. Mana kancingnya dendek sebelah. mana kancinya dendek sebelah. Rada malu juga kalau ngangkat tangan soalnya kayak lebah keteknya emang bolong banyak. Iya. Latihan. Ada apa Der? Iya lah, ya dari sana emang main saya juragan. Dari sononya mah. Ini gini banyak orangnya. Banyak. Siapa yang ngangkutin? Tuh, itu. Kalau tadi si Saring. Udah serius satu Der, jangan bercanda. Iya, maksud saya mau ngelamar ke sini beneran deh, beneran, beneran, beneran lah. Beneran apa? Kebeneran apa ini? Bener kalau si Udel pengen lamar, belum ada yang masak air. Nah, ini masak air apa ya? Belum ada tukang yang nyeduin kopi, belum ada tukang yang dak-dak ini ngambil piring kotor lah. Ini apa sih? Jadi pengejek banget sih. Jadi lamaran udah diterima, aneh terima aja. Kan saya belum ngomong. Saya mah bukan ngelamar pengen jadi tukang kerja di sini juragan. Bukan pengen jadi cleaning service bahasa kerennya mah. Bukan. OB bukan. Terus mau lamar apa? Saya mau lamar ibu juragan, ibu pun kenali Batak. Weh, amin. Nah, mau ngelamar saya ini ibu Dewi Kunti Nalibrata. Ibu dari Pendawa nih, Ibu juragan pada nih. Udah stres, udah. Nah, kita disangka stres. Lah kalau saya stres mah nggak bakalan saya bisa ngomong begini. Saya datang kemari. Gue bener-bener gak waras sih Udel. Gak sadar. Ngomong apa tadi Udel? Lah pengen ngelamar. Lama tuh boleh. Kagak boleh dilarang orang. Melamar ibu kaula, ibu aku itu pun tinggal Lah iya. Ngelamar si Den mah mau tuh. Agak. Iya. Wah, bener-bener ini si Udel nih. Orang eling nih si Udel. Orang sadar si Udel. Edan ini si Udel. Lah, sama aja. Nggak resep malah macam kamu. Disangka lah saya mah niatnya baik mau ngelamar pakai digituin. Punya urat malu kesampean si Del datang pengen ngelamar segala, emang kayak ngelamar apa? Emang ibu kaula ini apa? Ibu kaula mantannya suaminya raja, orang tua kaula mantu Dewanata, sekarang Udel pengen ngelamar. Lagian juga telat melamar juga lamaran udah diterima. Siapa yang lamar duluan? Rombongan dari Kurawa yaitu Ibu Kunti dan yang nikah sama Rama Gurasela. Apaan? Apaan? Jadi kedatangan Udel emang aku terima ngan telatnya Udel. Ibu Kunti Nalibrata udah aku terima lamaran dari Rama Gurasidona. Wah, sakit hati kita datang kemarin. Kita datang jauh-jauh kemarin, di Bang Budi. Lagian si Udel bang, bapunya otak apa? Anak gua pengen jadi bapak. Dukung aku saya jadi bapak. Siapa yang pengen jadi bapak kayak gitu? Kan kalau udah jadi ya jadi anak kita itu. Padahal mau udah jadi nggak bubuh repot nyari siapa-siapa. Bagian kita mah mau jadi pembantu, mau jadi supir kek. Kita mampu. Suruh masak kita masak memang ini jadi ya dasarnya tetap kan anak. Orang pantas udah dipanggil bapak sama aku ya, orang kalau nggak pantas bapak papi kayak manggilnya. Kalau nggak papi ayah kek. Orang sudi aku panggil dia papi. Ya kerennya lagi panggil kayak itu bahasa Inggris lebih keren. Keren lagi lu bagus apa aja. Wal bakal sudi aku dia lah. Orang niatannya baik-baik pada diginiin banyak. Yang tadi aku udah bilang lamaran Ibu Kunti Nalibrata udah ke pihak Kurawa Dewa. Ini kalau bisa kalau mau ngomong pakai cara baik-baik, gimana baiknya aku nggak marah udah ngelamar ibu aku. Bapak gimana rasa penghinaan ini kakak punya bayi? Apaan bocah begitu pengen nikahin ibu Kunti Nalibrata punya otak pasti. Mikir. Kita jadi diomel-omelin. Lagian sendiri sekolah pengen ngelamar masa apa kek? Jangan ke ibu aku. Orang cuman udah ngeliat ke situ ke sini. Gak bisa dibilukin, gak bisa diarahin. Kalau kita udah benar ke situ pasti kita nikahnya kayak gini. Kita pada mana mamanya, anaknya pada sewa. Kan kita mah bukan ngarang anaknya, ngarang emaknya. Tapi masa apa itu deh? Tahan dulu, kata jangan pakai emosi. Kesel ini sudah nggak bisa dibilangin. Dia emang rada ambeknya rada Kalau cuma di depan kakakku dan lagi udah tak pites. Orang darah tinggi itu nggak boleh niat orang ngongkong. Apalagi tadi makan lagi kami makin jadi. Ngomong darah tinggi. Mangsaman itu. Masih mangsaman. Lah ambeknya tuh gede banget. Darah tinggi. Jadi memang begitu ceriwis Allah di orang. Ciriin kalau orang ceriwis kumisnya merah. Coba lihat suluin kumis merah apa enggak itu. Dia masih mikirin saweran yang hilang aja kemarin. Berikan pulang deh. Daripada aku injak-injak lah. Nanti dulu. Nggak bisa begitu lah. Saya kan datanya baik-baik ini. Wah, benar-benar sendiri nyari perkara sama gue. Saya Ya kalau nggak diterima di kerajaan kontrak, oke kita. Kalau kontrakan sekarang ada main 200.000 kontrakan. Ada bukan. Itu menghadapnya ada gede tuh yang mau. Dia nggak punya otak sih udah. Bagian nggak diizinin tinggal di sini juga ya kita kontrak. Nah iya. Tuh di sebelah Mas. Belum ada kontrakan. Dekat Mangkarsa ada kontrakan. Rumah kontrakan kayak rumah keretan kecil banget. Bang sama sih kontrakan orang di sana rumah kereta. Itu kan keluaran doang, dalam rumah masih kayak bule. Si Udel bener penghinaan kalau kayak gitu, jangankan lagi Kakang Bratasena, aku pun gak setuju. Lah, jadi pada nggak setuju ini. Iya, padahal nggak senang banget punya bapak paling. Setuju jadi. Kali maknya mah bener setuju, anaknya mah kan belum tentu. Masa kita yang kawin sama anak nih, bro? Kan anaknya udah pada punya masing-masing. Berarti kontrak juga. Udah kontrak lah dia, ya si Udel dia ngomong. Lebih baik ngomongin sama pihak Kurawa, Udel kalau bisa pakai cara kepala dingin, jangan pakai kekerasan. Siapa yang bakal diterima ini sama ibu pun tidak wadah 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 kita semua di Kacau si Udel ini gagal ramal. Visi Prabu, Bapak Prabu, jangan pakai kekerasan kalau bisa. Belajar bener si Del ini orang. Gua punya otak. Apa ya? Habis ya. Hari wayang nasional, acara kita hari wayang nasional. Aku udah ngelamar gelar segala pakai ikut campur lamar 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 lamar. Dari jam Ah, orang kamar sih sama. Masing-masing haknya. Itu hak situ, ini hak saya. Kalau si Udel kayak gini, drama aku gagal. Ah, itu udah dia ngatur. Jangan salahin saya. Karena si Udel pengacaunya ini. Berikan balik deh. Ya kalau kata saya mau mendingan drama guru, batalin dah. Dasarnya dia mah duitnya banyak, mau lagu apa dia bisa. Nah kalau saya, Wah, sembarangan ini si Udel ini. Segitu geladak ayam. kalau saya emang gak ada bangga, emang modalnya kagak ke satu. Dikasih. Jadi kalau saya diterima mah 1,5 juta itu udah sama tenda, segala hiburan, Segitu dia dari tukang masak. Malu-maluin, malu-maluin. Ah, segala malu-maluin apa sih? Berikan balik deh. Moal, Balik, moal. Oh jadi kamu balik nggak moal. Jadi balik moal ngiriman moal. Ada tukang dapur lagi. Wah, benar-benar nyari perkara inilah sekarang mah saya udah di sini, hilok saya balik. Sampai orang tua saya lawan saya, Pak, saya tetap ini saya berangkat juga. Di sini pakai digituin, mendingan residona, residona mah dasarnya udah tua ini. Ini udah pasrah anak. Berikan udah kakak Mas Watama, jangan dipakai cara baik-baik udah matiin, benar-benar kurang ajar sendiri. Orang Dari mana gua lawan kamu ya, lu bantuin gua. Gimana insiden kere? Maksudnya kere. Jadi gak ada kekuatan. Pandangan saya sudah maksimal mungkin. Dari Maedan ini Maedan kan. Padahal saya bisa maksimal mungkin yang masih kere. Iya, sudah sih lawan berani cek saya nanti Kalau kere umur. Padahal saya bisa kurang makin. Ini aku gara-gara makan daging kambing saya takut. Coba tadi saya mundur. Ya, aku bakal menghadap kakak Gimana ini, gimana? Aduh, maksudnya gimana si Udel kan yang bisa nandingin si Udel benar-benar sakti, benar-benar kuat lantaran kalian perempuan jadi kayak gitu tuh. Ya mendingan sekarang tarik mundur pasukan Astina, mendingan balik terus lamaran ini, lamaran soal aku yang tanggung jawab, aku yang bakal ngurusin perlamaran antara pernikahan Rama Guru dan Ibu Kunti. Benar ini benar. Lamaran Jakarta. Yang benar dengan pasukan Kurawa mending ditarik mundur daripada aku capek-capek. Jadi nanti kalau misalnya jadi nanti aku WA kalau jadi. Jadi dari itu silakan tarik mundur. Pasukan Kurawa mundur. Ini bakalan Jadi kita kawin tong panggil siapa tong hari ini? Jadi nih ngambil aku apa? Aku segala panggil tong apa ini babe nanti ini babe. Bokap nih. Nah kita suruh nanti bako apa ini? Bikin rokok apa ini? Orang tua nih manggilnya sekarang papi. Apaan segala papi papi sudel sih. Lalu pasukan Kurawa pulang. Pulang jam segini mah udah Sekarang tinggal saya nih. Ya udah sekarang mau apa lagi? udah gak kelihatan. Nih, Ayah ini ayah ayah. gak sudi aku panggil sudi ayah. Nah, anak pakai ada nggak sudi. Mau gitu ya. Gimana ini Mang Saman nih? Pakai gak sudi panggil kita ayah. Padahal kan nanti jadinya sama ini nih. Iya, kalau maaf ya anak calon ya. Lah, Kita mah sayang nggak bakal disia-siain bener. Mau nggak disia-siain, mau nggak disia-siain, aku nggak setuju, aku nggak sudi punya bapak udah apa masa momongan aku dulu sekarang jadi bapak. Lu mencari bapaknya bapak mana bapak? Sekarang gila nih, udah pengen punya bapak kagak mau, nggak sudi, aku rasanya kayak gitu penghinaan udah. Ya, penghinaan dibilang. Mendingan udah lah aku bunuh ya, kalau mau capek-capek ya silakan. Saya mah nggak bakal lawan, mau dipukul kayak. Kualat ngelawan orang tua. Wah bener-bener kurang ajar sih, udah aku bakal pukul nih, silakan pukul nih. Wah, tenaga Lari dari depan baru masa pakai sarung nih dari belakang. Jangankan lagi pakai tangan nasikah, kalinya pun pakai goreng nasi. Goreng nasi. Bukan goreng nasi, sekalinya pun nggak pakai tangan kosong, mau pakai golok sama dia goreng nasi. Inden. Segala goreng nasi. Jangan Pak, Jangan. jangan Pak, Kalau nggak pakai telur mah. Lama-lama Pak. jangan sampai kagak dipakai telur Pak. Ya, di pinggirnya ada kerupuk yang kuning kuning. Di belakang dia lagi ribut kerupuk kerupuk apa sih? Bohong, Pak, bohong. Pakai timun biar manis. Bohong, Pak, bohong. Jangan Pak, bohong bercanda ya Bohong, Pak. bercanda, bohong. Bercanda Pak ini Pak. Bohong bercanda. Bohong, jangan sampai kagak ya. Pan. Sampai dia yang ngomong. Oh, lu mamang. Oh mama, Apa, Mang? mau lari kemana? Arjuna nih bape ini bape. Ada apa nih Arjuna? Pada pada cilaka Kang, cilaka apa, cilaka apa, cilaka ngomong ngomong ngomong. Si Udel bener-bener nggak waras, dengan anehnya kesaktian si Udel aku pukulin, udah mengeluarkan semua ajian aku gak ada yang sanggup. Si Udel tuh lihat tuh lagi engklak-engklakan lagi gue yang aja saking senengnya si Udel. Udah nggak ada bekal kamu doh, ampun sih. Bakal jadi kawin, bakal jadi nikah tuh si Udel makin jadi nandak mulu si Udel tuh. Mana pada si Udel pada itu, kang si Udel mundur-mundur biar kakang yang menghadapi nanti Udel. Dengan nilai mundur ya. Kalau perlu, kiai kakang Batara Kresna minta saran, minta pendapat gimana cara mengatasi Sudel ini jangan sampai nikah. Malu rasanya kalau punya orang tua Sudel. Ayo berangkat ke kakak Batara Kresna. Ya udah ke hadapan Maryam Bima Yang banyak tadi berhadapan. Arya Pranasena. Tadi beli kopi, Bik. Wah, apa tuh, apa tuh? Apa sih? Ada kejadian di sini, Den. Der, mendingan balik, Der, balik, balik, balik. Pulang, pulang. Nah, kalau kita nggak mau balik emang apa? Bener-bener sampai dari mati Arjuna emang gak sanggup, tapi kalau aku bakal ikut tusuk pakai kuku, bakal cakar nanti jos nanti sudah. Mau pakai kuku pacangan, dia mau pakai pakai. Live streaming banyak yang Wah, penghinaan ini dia mati. Lah, mati memang udah urusan. Mati mah udah bawaan. Udah waktunya. Karena kita nggak perang, yang namanya mati mah mati. Lagi tidur bisa mati. Kita tahu umur. Lagi jalan bisa mati. Bisa, bisa kerek di jalan. Kalau kita ngumpul begini, dia celepuk ke mati di kebun. Tuh, kalau kita kumpul kayak gini, tahu-tahu seraput aja mati di kebun, siapa yang tahu? Tahu coba itu. Paling pun kita di jalan. Sebut-sebut Mel namanya Mel. Orang Karawang itu Mel. Wah, bener-bener nantangin sih. Nangis kagak emang kita menekat. Masalah celepuk gimana ini? Emang udah niatnya dari sana begitu. Nah, sekarang pakai dialang-alangin udah aja setuju aja sih nah. Tong, jam, Kalau aku dipakai jam-jam, Masuri orang suri aku bunuh lah nih dia. Silakan mau dibunuh ya dibunuh ya. Emang mau doraka sama orang tua? Mau dibuntal ya dibunuh. Bapaknya dibunuh sama anak. Bapaknya di mana setan? Asal rupanya kita panggil bapak kita. Iya, dari tadi emang udah gede. Oh siap ini benar-benar tinggi ini mani Bima ini mani. Bisa aku nggak sudi masih ini pancing-pancing juga. Kalau lagi marah-marah, itu orang nggak kebagian. Begitu. Pantes. Mana Mang Saman? Kenapa? Oh, ada Mang Saman. Ada. Panggil wae Bapak Saman mau apa sih? Balik deh semua. Kalau tak balik bakal aku pateni nanti Sunil bakal aku bunuh. Coba-coba membunuh. Wah, nggak coba kenapa? Lemas. Percuma gede juga kalau lemas. Aduh, kuplaknya kayak ditampek, kayak dicubit, kayak mau bakalan bangun. Iya, apa sih yang pakai ditampek dicubit? Ya sama mah sama sama main juga. Hanya perang dicubit. Gebuk, boleh gebuk. Dicubit ini mah udah gede. Percuma kalau lemas. Kalau dicubit kan bang lindu doang, Mas. Aku banget greget kan ditampar. Banyak makanya dia mati. Wah. Lemas aku Del, ampun tuh. Gak capek ya gitu. Iya. Nggak pegel, nggak capek, nggak belipet. Nyiksa tukang trompet. Tukang trompet nggak bilang, Tukang bohong gak mikirin irama. Enggak, iya ya. Mana Mang Saman? Apa? Oh, ada masih. Ada. Udah back promosi buat yang lain. Kamu sama kamu. Itu dinyot buat yang lain. Sama masalah yang bisa Dikeremun, Dia mau perang aja ke situ-situ dia mah. Iya. Ampun aku Del. Janji nih kalau saya nyembuhin saya. Iya, aku terima. Ini beres dari sore. Udah sumpah dulu saya janji. Nggak, emang tukang kredit yang Bang Emok suruh pakai sumpah-sumpah segala. Bang Gedang sih Udah bilang dulu. Nah, iya. udah dijanji sih bener bersumpah nih. Oh, bersumpah. Tanggal berapa ini panjang? Aku Del, aku bantu bakal sembuh nanti ini. Tapi bener nih ngedukung. Aku dukung, aku dukung, aku dukung. Sembuh, sembuh, sembuh. Wah, Del, makasih, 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 makasih. Tidak ini loin dah. Orang ditimbang udah kayak orang. Saking senangnya aku. Del, mau nyara apa enggak? Wah ini bener. Duduk. Bener ini mah nih kedukung. Ya kalau bisa mah jangan. Udah mau nyara apa kagak? Ya kalau bisa sih boleh. Mau nasi goreng apa mau nasi uduk? Si goreng dah. Nasi goreng. Mau pakai telur apa enggak, Del? Nah kalau bisa mah boleh pakai. Mau ayam kampung apa ayam negeri? Ya itu ya benar. Nah, kalau bagusan mah ayam negeri, gampangan ayam kampung mah kan ada langka. Negerinya mana? Belanda apa mana? Buset, jauh banget. Sumpah aja malah. Udah mendingan kagak usah nyarap dah. Kalau negeri mah kalian ada jauh, kampung dah, ayam kampung boleh dah. Kalau kampung, kampungnya mana? Kampung Cisaat apa Bebelan? Tuh, ya. Ya, kagak udah dah, kagak nyarap ini mah. Udah mendingan kagak usah nyarap dah. Panjang urusan ini. Makasih, aku dukung ya udah. Sampai ke Arjuna nih, terima lamaran sudah baik, aku sampai aja. Nah, itu mah sumur. Saking semangatnya aku, bukan saking semangat juga, saking takutnya aku sampai sebenarnya. Wah, ini sebenarnya. Tenang dia, tenang, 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 tenang. Iya, takut disuruh lemes lagi tuh dia sih. Takut lemas lagi dia makanya saking lari. Ada pada sono tembok loh. Mana Arjuna tadi tetap nih, jadi reng, gua ngawin jadi. Lihat tuh kalau udah tuh kekuatannya dari mana itu ya, pokoknya. Dia berduaan weh. Mujijat saya tuh, mujijat. Berdua weh, ya, dapat cewek. Yang namanya belain wanita mah, tolongan dari mana datang. Ya, lalu dia lihat ke gurunya apa itu. Saya cuma punya ilmu satu-satunya. Ilmu apa sih, Reng? Kang Cepot mau tahu ilmu saya? Nih ilmu saya, ilmu timbul. Ilmu ketimbulan. Ilmu ketimbulan. Maksud ilmu timbulan itu naon, naon? Bagaimana, Reng? Jadi sekarang saya misalkan nih, saya silam di kali. Iya. Kali paling dalam. Saya silam, timbul di kebun. Wah. Hebat emang ilmu. Hebat sih kali. Jangankan saya silam di kali, saya silam di kolam renang yang di keramik, timbul di kebun. Di kebun juga timbul. Kepalanya masuk ember gitu. Boleh itu kita Masuk ke bak segitu kecilnya, timbul di kebun. Bagus berarti. Bagus ilmunya si Gareng, puasa Tinggal direbus. berapa hari Reng? Ih, tinggal lima. Ini mah nggak pakai kudu puasa. Pengen, atuh ilmu kayak gitu pengen. Iya, kasih ah. Itu saya silam dah sekecil-kecilnya itu di bak, timbul di kebun. Timbul muncul, timbul. Mereka tahu timbul. Timbul muncul atau timbul buat nyayur, nggak tahu emang kan siapa. Belum kenal timbul kan itu bocah ya. Kerawi. Si Gareng sih didengerin kirain serius timbang Iya, timbul. gua apa percaya banget. Itu. Nah dia mah di comberan gua timbul di kebun. Comberan mah di comberan juga Bang Sulung. Tapi gua belajar dulu itu. Masih Bang Sulung itu yang ngomong. Orang Kerawang. Kerawang, Bang. Pulang tadi dia, saudaranya udah pulang tadi. Halo. Setelah nama tukang kentung tukaran. Halo. Udah yang kau cepat dikit ikut itu sih kamu dia kemana larinya lagi hebat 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 hebat. Wah, wah. Aku, tolong bantu aku, Kakak. Wah, beda. Bukan sebenarnya. Masalah itu lagi berasa. Masalah kayak gitu juga lagi susah kayaknya ya. Masuk, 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 masuk. Yai, ada apa barang? Gawat, gawat. Tolong aku, Kang. Duduk dulu, tenang, tenang, tenang. Maafin tetapi Saking buru-buru Kakang Batara. Ya, romannya gak senggak. Omatnya juga. Rasanya ya ribet banget sekarang. Iya, romannya gak Saking senggak. buru-burunya kaulah pengen ketemu Raka Batara. Ada apa, ada apa, ada apa, ada apa. Jadi permasalahannya tadi si Udel, Udel dibilang sadar tapi nggak sadar, dibilang sadar. Ya begitu. Gimana? Coba-coba yang jelas, yang jelas. Jadi si Udel tadi pengen nikah sama ibu kaula. Maksudnya, jadi si Udel pengen melamar ibu Kunti Kalibrata. Benar itu mah kalau kayak gitu mah. Benar ya? Ih? Gak benar gimana, coba tanya bapaknya. Kalau panjang ya nggak tidur mah pasti tahu si Udel kayak gimana, kayak gimana. Makanya saya lari ke Kakang Batara, gimana cara ngatasinnya si Udel supaya sadar, si Udel supaya nggak nikah sama pun ibu Kunti Kalibrata. Ya kalau kayak gitu mah caranya kita lari ke Kakang Semar. Jadi sekarang kita ke Kakang Semar ya. Mari kita ke Kakang Semar. Temuin Kakang Semar. Kakang Semar, ada apa, ada apa, ada apa? Tolong bantu aku, si Udel benar-benar udah gak bisa diwara. Si Udel benar-benar ya ibarat orang kesambet mah kesambet si Udel kan. Maksudnya benar-benar nekat di Prasta, di Madukara, bahkan sampai Kakang Arya Bima juga gak kuat menandingi kesaktian si Udel. Ini Kakang Semar takut ini tebak bikin malu. Aja anak bikin malu. Benar tadi Kakang Semar, anak salah kata sawala, anak celaka orang tua ke bawah-bawah. Jadi gimana ya Kakang Semar bakal susul si Udel Ya, ini ya saya nongol gitu, blak, blak, blak. Udah kagak kurang udah. Lain dah, lain. Ini bapak bilang tadi anak salah data sawah, anak silakan bapak ke bawah. Kenapa sih Pak? Aturannya bapak senang ini, saya dikit lagi kawin. Bapak punya mantu, mana mantunya orang kaya. Tuh, kita udah bukan sama-sama lagi Pak, sama Dunungan, tapi anak saya Pak. Tuh, kalau udah PA mau begitu. Nah, kita dikatain PA. Sadar, udah sadar, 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 sadar. Masa kurang sadar apa sih Pak? Saya aturan bapak ngedukung saya ini. Saya udah tinggal ibarat makan udah tinggal nyaplok Pak ini Pak. Bapak pakai ngalang-ngalangin di depan mau ngapain sih Pak? Tuh si anak Pak. Bapak boro-boro dukung, bapak boro-boro modalin. Mana sih aja minta izin aja terserah kata bapak. Sekarang sih udah gini bapak nongol di depan mau ngapain coba? Giliran sekarang udah meninggal nyelopet. Sekarang giliran udah tinggal kok kita tangkap. Segala beradut, segala begitu. Bunuh lagi bapak. Sadar, sadar, sadar. Bapak masih sadar, sadar aja. Saya kan sudah sadar, gimana sih Pak? Udah. Itulah semalam Badranaya. Habis kesabaran karena si susah gitu lagi. Wah, kalau kayak gini mah bapak ludahin. Udah. Lah, Bu, ini loh saya kayak gini mau diludahin sama bapak. Mana ludahnya di bawah banget. Mana udah? Mana lengket ongkos. Mana waya gini. Si anak bapak bakal ludahin. Itulah semalam Badranaya. Ludahin sudah tahan ya. Apa? Kurang buka kalinya. Kurang kali, kurang. Kurang. Tiba motorin muka saya doang itu. Ngapain pakai tembak lagi, Pak? Iya. Iya, ada asam. Asam ebek. Ngapain, Pak? Pergi-pergi aja, Pak. Sekali lagi penasaran pokoknya. Mana Pak? Tuh, Pak, ini kencang tuh, Pak. Ini saya dukung lagi, Bapak. Orang tua. Gua DPDP, gua DPDP. Ada yang ribet buat DP-DP yang di belakang. Kayak lu berpuyuh. Coba, coba, tanggul, tanggul. Dia pulang lewat mana dia? Kesram, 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 kakak serang salah juga. Pantes ini mah kudu disamperin lagi si Udel ini rasanya. Oh, ikut bagian. Sadar, sadar. Ampun paralun, kakang Semar Gerangan. Pantas orang-orang merasa atau orang tidak. Ampuran sekarang mendingan juga. Keluar dari garba Sindel, biar Sindel sadar, biar Sindel eling. Bapak ngapain sih, Pak? Udah. Akhirnya Kiura Semar Badranaya di depan Udel. Keluarnya yaitu bukan cuma satu yang ada di garba Sindel, melainkan dua. Yang pertama, Sang Hyang Tunggal, dari yang ada di garba. Bagus kok gak ikut. Lagi coba naik ojek. Iya, udah mulai PA. Pantas, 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 pantas. Bapak dengan Baba keluar baba. dengan bapak pantas Mar gimana sih Mar? Si Mar gimana sih Mar? Kalau nggak salah jam sana. Maksudnya gimana? Ingat gak sih sama Kunti Nalibrata pernah ngomong apa sama Semar? Pernah punya sumpah apa Kunti Nalibrata? Maksudnya sumpah kan Kunti Nalibrata semenjak baru ditinggal sama Pandu Dewana dia bersumpah gak bakal kawin lagi. Karena apa sebabnya kalau dia kawin lagi nyawa dia bisa melayang, nyawa dia bisa pupus, bisa meninggal mati. Ada juga Meninggal dunia. Bapak. Ya maklum orang lagi marah bawahnya. Apa aja disebut? Itu. Semar gimana sih? Ini jadi momongan teledor sampai ada Kunti yang mau lamar itu Residorna. Apa nggak tahu Residorna apa? Residorna kayak gimana nggak kenal Residorna? Tahu, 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 tahu. Nih, makanya si Udel yang diinin sama wong tua supaya apa, karena Udel mah ngomong, Udel mah berani ongkoh nih. Ini si Udel. Nah itu pesan, bukan anak yang tinggal orang tua, bukan Udel yang tinggal engkong, tapi wong tua yang tinggal anak. Yang kedua yaitu roh dari Pandu Dewata yang menjadi. Kakang Semar, oh, pantas. Gimana kaulah karunia nitip sama Kakang Semar supaya Kunti bener-bener gak berumah tangga lagi, sumpah yang tadi udah dibilang sama wong tua Kakang Semar. Hampura, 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 hampura. Dihampura Kakang Semar yang udah mah udah, tapi yang belum jangan lagi. Kakang Semar titip wong Pandawa, titip istri kaula Kang Semar. Der, lah, sadar. Lah, sadar sadar apa saya jadi babakan sekarang ini? Kalau udah bener sadar, ini berapa? Satu. Bener. Iya, coba tanya sisa berapa di sini. Ini batu yang bapak pakai apa? Blue sapir. Tahu bener. Yang sebelah kiri apa ini? Kinyang perak. Asal udah juga, pengen berak. Masih nggak percaya wong tua nih. Ini berapa coba? Satu aja dudungan abdi gini mah. Itu kemarin di rumah abdi kayak gitu aja. Ah, lah gitu. Yang mendingan diganti, yang udah lu deh. Seruan. Udah sadar nggak ya? Sadar siapa apa tadi sudah bapak. Iya, ada mama. Tahu nggak Udel ada di sini ngapa? Lah ngapa pak? Udel tadi suka sama Kunti dari bang ah ilok pak. Pakai ilok dikasih tahu. Kagak ingat kata dia. Ah saya nggak ngerasa gitu, gimana nggak ngerasa? Gimana mau ngerasa soalnya Ada dua yang digarba si Udel. Ini yang namanya dinamain Trijaya Sakti ini. Tri itu tiga. Ya Sakti Ini ada tiga orang yang di Udel ya. atau yang pertama kekuatan si Udel anak bapak. Yang kedua itu arwah dari Pandu Dewanata yang ngancik si Udel. Yang lagi nggak Yang ketiga Engkong lu sang yang tunggal. Kong dari Rawang. Bukan pengawas, aku bilang kong. Beda ini mah. Iya. Apa mamang itu? Ganti deh, beneran lo karama. Hah? Ganti Siapa? sama Popendi dah. Buset. Sana masih ada. Bang Saman sih. Masih Bapak Hanim memang sama. Iya, angkat dulu barang kayak kayak gini masih nyari rame juga ya. Masih ngadon. Tuh, sadar sekarang udah sadar siapa? Bener sadar, kalau sadar bapak tanya siapa yang gampang. Bang Kinoy. Benar tapi Noy. Yang bonang Bang Agus Jebret Pak namanya. Yang gerbang Warambok tukang perang. Nah, yang nyaron Ada dua, Bapak Nedi sama Mang Acep. Ya Acep, ya Bapak Dedi. Oh, Mamang Asep. Tuh, yang manggulin kotak sama banjir. Mana banjir, Cil? Ya si Acep. Panggilan Cep. Wah, sadar bener. Tukang trompet Mang Oli dari Lenteng Agung. Pengantin Agung. Itu tukang kameramen di belakang. Pak Haji Misa dari Bojong Menteng. Yang punya kembang eceng Yang channel. punya kembang eceng, Pak channel YouTube-nya. Benar nggak sadar-sadar. Ini berapa? Masih ditanya ini berapa? Gue yakin. Mau nih kalau tangannya bagus, kayak Bang tangannya udah kayak ceker ayam. Udah kayak Kalau udah berarti sekarang si Udel udah sadar, Udel udah sehat lagi, mari kita kumpul sama-sama di hadapan orang-orang pada bahwa si Udel ini benar udah sadar. Ayo, ayo. Silakan duduk. Amatnya lakon Trijaya Sakti ini kurang lebihnya kami minta dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Pendidik penebaran saya tutup lawang si Gotaka.